Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, mubarek Ramazan aylarıñız, cuma şerifleriñiz hayırlı olsun inşallah. Endi tutqanız orazalar Allahu Teala qabul ve maqbul eylesin. Çünki Ramazan Tez bir şekilde keçe ve alıp da endi onıñ soñuna doğru kelemiz. Bugün bizim laf etecegimiz mesele muhasebe degen şey, yani özümizni bir tartmaq, biz ne yapamız, ne etemiz, doğrumı etemizmi, yañlışmı etemiz degen şey. Ve tabiy ki, özüni tartacaq adam eñ başta tüşünecek, Allahu Teala ne içün meni yarattı dep. Quran-ı Kerimge baqqanımız vaqıt, Allahu Teala Quran-ı Kerimde açıqta buyura, Estaizu billah, Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Yani men cinlerni ve insanları bir tek mağa ibadet etsinler dep yarattım, dep buyura. Onıñ içün muhasebe etkenimiz vaqıt, tabi başqasınıñ günahı bizge kerekmey, amma şu anda, meselâ, eger bazıları oraza vaqtında oraza tutmasanlar, demek ki, öz vazifesini yerine ketirmeyler. Çünki insanlar, cinler ibadet etmek kerekler ve bizlerge oraza farz qılındı. Kutiba aleykumus-siyamu kema kutiba alellezine min qablikum lâallekum tettekûn dep buyura Quran-ı Kerimde Allahu Teala. Yani sizge oraza yazıldı, onı tutmaq kerekmiz. Onen alâqalı bir böyle fıqra bar. Eski vaqıtlerde eki tane böyle yazıcı adam yolda kete ekenler. Ketkenleri vaqıt bir tanesi başqasına bir şey ısmarlamaq istey. Aşa, dey. O dey ki, yoq, men aşamaycam. Ne içün? Men oraza tutam, dep ayta. Endi ana o da yaramaz eken, yolda ketkende körseler, yolnıñ çetinde arıq bir sığır otlay. Ondan soñra bu da oña ayta eken, dey ki, mına köresiñmi, dey, oraza tutıp-tutıp ana sığır ne alğa keldi, dep ayta eken buña. Bu da musulman soyu, işte, oraza tutqan soyu oña cevap bere, E, dey, sen bilmeysiñmi, dey, ayvanlar oraza tutmaz, dep buyura. Onıñ içün, kerçekten bizim vazifemiz orazanı tutmaqtır, yani mutlaqa bir şekilde onı yerine ketirmektir. Bunıñ yanında, İşte yaşayışımıznıñ añlayışı qaydan keçe, nasıl añlaycaqmız? Mülk suresinde epimiz oquymız, Estaizu billah, Ellezî halaqal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsanu amela. Yani, Allahu Teala yaşamnı ve ölümni ne içün yarattı? Qaysıñız daha yahşı işler yapar, qaysıñız daha ziyade yahşılıq yapar dep yarattı Allahu Teala neni? Yaşayışnı ve ölümni. Onıñ içün biz bunı hiç bir vaqıt unutmaycaqmız. Bizim yaşayışımızın asıl manası alıp da yahşılıq etmektir. Baqqanımız vaqıt, er vaqıt bu misalni berem, Allahu Teala insanı yaratqanı vaqıt, Hazreti Ademni yarattı ve yaratqanı vaqıt bilemiz ki, onı topraqtan yarattı. Toprağın manası nedir? Hiç bir vaqıt unutmañız, insan öz aslı kibi, topraq kibi olması kerek. Ne içün? Toprağın üstünden yahşısı da, yamanı da keçer. Topraqqa er vaqıt böyle alıp da pislikler, çirkin işler atılır, amma topraq hiç bir ses çıqarmaz ve bunıñ yanında topraqtan er vaqıt meyvalar, çiçekler, güzellikler çıqar. Biz de o şekilde olmaq kerekmiz. Hususan, mına Ramazan ayında bunlar daa ziyade olması kerek. Alıp da Ramazan ayında günahlar işlemek, tövbe, adamlarnı öldürmek, bu hiç bir şekilde hiç bir insanğa ve musulmanğa asıl da Ramazan ayında yaraşmaz, çünki musulman Ramazan ayında öyle şeyleri yapmaması kerek. Allahu Teala Quran-ı Kerimde açıqça bizlerge buyura, dey ki, eger birisi alıp da haqsız bir yerge bir insannı öldürse, sanki bütün insanlıqnı, bütün dünyanı öldürgen kibi olur. Birisi de alıp birisini yaşatsa, qurtarsa degendayin canını, sanki bütün insanlıqnı, sanki bütün insanları qorçalağan kibi olur. Biz bunı unutmaycaqmız, çünki kerçekten Ramazandamız ve Ramazanda biz öz merhametimizni daha da ziyade köstermek kerekmiz, çünki biz bu ayda Allahtan merhamet tileyik, isteyik, amma, ne deyler, merhamet etmegenlerge Allahu Teala da rahmet eylemez. Bunı iç bir vaqıt unutmayıq. Bu yanında ayttıq biz, yani muhasebe yapmaq kerekmiz. Biz nasıl yoldamız? İhdina sıratal mustaqim dep aytamız, de, er namazda. Bizni doğru yolğa qoy. Biz qaysı yoldamız tüşünmek kerekmiz. Çünki musulman adam, e, adam degen şey yoldan şaşırması mümkün. Er kes ola bilir. Yani kerçekten günahsız qul yoqtır. Bunıñ içün Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdı? Kulli beni Ademe hattâun ve hayrul hattâine tevvâbun. Bütün adam oğulları günah işler, amma onlarnıñ arasında eñ hayırlı olğanları tevbe etkenleridir, dep buyurğan. Onıñ içün kerçekten de yani hata işlemek mümkündir. Amma bunıñ yanında biz bilecekmiz ki, yani biz qaysı yolda ketemiz. Biz o hatalarnı bir kere daa işlememege tırışmaq kerekmiz ve bunıñ yanında ne içün, nasıl yapacaqmız bunı? Biz bilecekmiz ki, yapqanımız er şeyniñ qarşılığını biz berecekmiz. Ölüm haqtır, ölgenden soñ o bir dünyada Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, ayta ki, o bir dünyada boynuzsız bir qoyun boynuzlı olğan bir qoyundan haqqını soracaqtır, dep buyura. Quran-ı Kerimde Allahu Teala ne ayta? Femen ya'mal misqale zerratin hayran yera, femen ya'mal misqale zerratin şerran yera. Yani, kim bir zerre qadar yahşılıq yapsa, mutlaqa onı körecek. Kim de bir zerre qadar, kiçkene bir zerre qadar yamanlıq yapsa, mutlaqa onı körecek. Bu dünya hesap dünyasıdır. Biz ne işlesek, onıñ hesabını berecekmiz. O bir dünyada ölgenimiz vaqıt deycekler ki, ketiriñiz bunıñ kitabını, bilesiñiz, yahşı adamlarnıñ kitapları sağ taraftan, yaman adamlarnıñ kitapları sol taraftan kelecek. Amma tüşüniñiz ki, mına, bazıları soraylar, deyler ki, işte, laf etkeni vaqıt, dey, mına, bu qadar adam kitap yazdı, yazıcıdır, dep aytalar. Aslında epimiz yazıcımız, ağalarım. Epimiz öz kitabımıznı yazamız. Ve o bir dünyada anav kitap bizim ögümizge kelecek. Biz dünyada aldata bilemiz. Çoq kişini aldatırmız, ne yaparmız, belkim, hiç bir şey vaqıt da o şey ortağa çıqmaz dep bazıları quvanır, qazanğanını beller, amma asıl aldanmasınlar. Hesap kününde er şey çıqacaq ve er şey tartılacaq, er şeyiñ hesabı berilecek. Er lafnıñ, er şaqanıñ, er er şeyniñ qarşılığı berecek. Onıñ içün biz hiç bir vaqıt mına bu sıñırları aşmamaq kerekmiz. Bunen alâqalı, çünki öyle yapsaq, biz asıl bankrot olacaqmız. Er vaqıt onı añlatamız, kene tekrar eteyik. Bir keresinde Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cemaatiniñ ögünde soray adamlarğa, dey ki, bankrot, arapçası müflis, kimdir dep sorağanı vaqıt, Adamlar aytalar, mına, bizge de aqlımızğa çıqsa, dışarığa çıqsaq, aytsaq, bankrot kimdir, ne aytacaqlar? Malını, mülküni coytqan adam, dep aytacaqlar. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem yoq, dey. Müflis adam, o bir dünyada mizan degen teraziler bar, bilesiñiz, qurulğanı vaqıt, baqqanıñız vaqıt, sanki yahşılıqları bar, amma adamlar kelecek, er kes yahşılığını alacaq. Alacaq, alacaq. Ne içün? Çünki eger biz mına bu dünyada başqasınıñ haqqını aşasaq ve onen helâlleşmesek, qaytarmasaq, ondan razılıq almasaq, o bir dünyada o adam kelecek, bizim yahşılıqlarımıznı bizden alacaq, o teraziden alacaq. Ve demek ki, birisiniñ canı ağırtqanımız vaqıt, birisine laf aytqanımız vaqıt, birisine yamanlıq etkenimiz vaqıt, o bir dünyada o bizim sağ olğan taraftaki o mizanıñ Nesinden, çanağından kelecekler, alacaqlar, alacaqlar, alacaqlar. Ve müflis degen adam, aslında yahşılıqları bar, amma adamlar o qadar yamanlıq etken ki, kelgenler epsini alğanlar, boşatqanlar. Ve bunıñ yanında, ağalarım, aytarsıñız ki, meselâ, bizim yahşılıqlarımız yetmese, o vaqıt o adamlar, eger yahşılıqlarımız bitti, amma yamanlıqlarımız çoq, o adamlar kelecekler, öz günahlarını, öz yamanlıqlarını bizim sol tarafımızğa, yani o tenekege yükleycekler degendayın. Onıñ içün Allahu Teala öyle müflis olmaqtan cümlemizni muhafaza eylesin inşallah. Bunıñ yanında eger nefis muhasebesi aytqanımız vaqıt eñ başta alimlerden Muhasibi degen bir alim aqlımıza kelir. Aslında onıñ adı başqa, amma muhasebe tarafından çoq şey aytqanı kibi, onıñ içün muhasebe yapqan manada bir özüne böyle nasıl deyik ad taqılğandır. Ve o ayta ki, muhasebe eki şekilde olur dep buyurır. Birincisi, olacaq şeylerge qarşı muhasebe. Yani qolumızdan er şeyni yapacaqmız ki, ögümizdeki kelecek her hangi bir meselege biz İslâm boyunca yaşayıq, İslâm boyunca areket yapayıq. Barsa bir yamanlıq, özümizni qorçalayıq. Yani dünya tarafından baqqanımız vaqıt. Em de keçmişnen alâqalı bir muhasebe bar. Endi keçken şeynen alâqası olğan şey. Anda da tek çaremiz bar, ağalarım. Keçken şey kerçekten keçkendir. Onı qaytarmanıñ hiç bir çaresi yoq. Onı tekrar yaşamaqnıñ hiç bir çaresi yoq, çünki o keçti. Yapılğan olğan hatalarğa ne yapacaqmız? Mına, hususan mubarek Ramazan ayında tevbeler etecekmiz. Başqa bir şey yoq. Yani, kerçekten Allahu Teala bizlerge o qapını, rahmet qapısını qaldırdı. Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, hiç bir vaqıt unutmañız, yani, kerçekten Habibullah deymiz, e, Allah'ın sevgili qulu degen dayın Peyğamber, amma o, yani bizge baqqanız vaqıt aslında asıl günahsız bir adam, künde yüz kere, bazı rivayetlerde 70 kere tevbe istiğfar etken edi. Çünki o qapı bar. Ne qadar günah işlersen işle, kene de o qapı bar. Aytalar, bir tane adam bar eken, çoq günahlar işlegen, o qadar çoq günahlar işlegen ki, ondan soñra alıp da, işte, camige kele, ibadetler ete, başqalar da oğa küleler, deyler, seni ne qurtarır endi, bu qadar yamanlıqlar işlegenden soñ, ne beleysiñ degenleri vaqıt, o dey ki, bir şey ayta, Ey, bilem, dey, günahlarım çoq, dey, amma bu qapığa keldim, dey, çünki Allah'ın qapısından başqa baracaq yerim de yoq, dey. Onıñ içün musulman adam hiç bir vaqıt ümit coytmaycaq, hususan mına Ramazan ayında çoqtan-çoq tevbe etecek. Bu da aslında bir muhasebedir. Yani özüni, çünki bilesizmi, adam, bizim eñ balaban sıqıntımız insan degen şeyniñ, biz bazı vaqıtlarda hatalar işleyik, amma er vaqıt biz hatasızmız. Böyle nefis, şeytan öyle çalışa. Ya men onı etmez edim, anav adam olmasa edi, anav öyle aytmasa edi, anav yolnı keçmese edi, öyle, öyle. Er vaqıt bir ne qıdıramız, bir sebep, sanki, yani biz özümizni qorçalamaq içün. Amma tevbe degen şey, sen añlaysıñ. Deysiñ ki, Ya Rabbi, kerçekten, mına şu yañlışlıqnı men işledim. Men işledim, meni bağışla! Dep dua etesiñ. Tövbe degen şey aslında bu şekilde. Añlamaq, hatanı añlamaq ve bir kere daa yapmamaq içün qolumızdan kelgeni yapmaq. Bu da keleceknen alâqalı. Yani keçmişte yaşağımız şeyni biz kelecekke kene de qaytarmayıq dep, ondan ders almaq kerekmiz. Yoqsa başqa türlü muhasebe doğru olmaz. Bunıñ yanında Quran-ı Kerimde Allahu Teala bizlerge açıqça buyura, dey ki, Ey iman etkenler! Yarın içün Ne hazırladıñız dep keçe ayette. Yarın degen şey de qıyamet. Yani oturıp tüşünmek kerekmiz. Yani kerçekten ömrümiz degen şey belli olmay. Ne qadar yaşayacağımız belli degil. Bu qadar vaqıt yaşadıq, biz bu vaqıt içinde qıyamet içün, ahiret içün, o bir dünya içün ne hazırladıq? Alıp da, meselâ, bilesizmi, bir ay keçe, ay keçkenden soñ sizge aylığıñızı töleyler. Aylığıñızı alğanıñız vaqıt onı yahşı etip sayasıñız. Deysiz ki, bunı buna, bunı buna, işte, ne qadar berdiler dep onı sayasıñız. Epimiz öyle. Amma ahiretke kelgeniñiz vaqıt, tüşüñiz ki, bir, sanki bir aylıq kibi sayğanıñız kibi. Bir saysañız günahlarıñıznı, yahşılıqlarıñıznı, namazlarıñıznı, ibadetleriñizni aslında saymaq kerekmiz, muhasebesini yapmaq kerekmiz. Çünki o, bizlerge rahat berecek, o bizge huzur berecek. Eger oña biz qulaq asmasaq, demek ki, biz asıl olğan şeyge, yani, çünki bu dünya yalandır. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellemge bir kün ketireler bir tane yahşı minder ketireler. Yatqanı tahtalar da, işte tahtalar üstünde yata, yumşaqça olsun dep, oğa yahşı bir minder ketireler. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Bunı ne, ne, maña ne ketirdiñiz, dep ayta. Bu maña asıl kerekmey, dey. Men bu dünyada musafirmim, dey, sallallahu aleyhi ve sellem. Dey ki, sanki bir yolcu, aytıla ya, işte, bir teregin astında yatıp ketken bir yolcuyım. Men, maña bunıñ keregi yoq, dep ayta, çünki bu dünyağa böyle bir bağlılığı yoq. Bizde ise er vaqıt dünyağa bağlılıq bar. Añlatıla ya bu bizim Ebu Hanifenen alâqalı mesele. Bir kün otura Ebu Hanife, endi belli yaşından soñ, 40 yaşından soñ baya bir bay bir adam edi. Alıp da böyle ticaretnen oğraşa edi, qumaş degen şeylerni, işte, onları sata edi. Ders bere eken, ondan soñra bir adam kele, dey ki, Ya Ebu Hanife, seniñ mallarıñ olğanı gemi battı, dep ayta. O da otura, Elhamdülâh, dey. Soñ aylana kene qayta, Ya Abu Hanife, dey, o seniñ degil eken, başqasınıñ batqan, dey, seniñki qorçalanğan, dey. O da Elhamdülâ, dey. Yani dünyağa bağlılıq meselesinen ne quvana, ne ağlay degen dayın. O tarafı bar. Biz de işte yolcu degen şey böyle olmaq kerekmiz. Qıyın, qıyın, aytmayım, qolay bir şey degil, qıyın bir mesele. Amma onı başarsaq, demek ki, ne quvançlı bizlerge. Bunıñ yanında, bilesizmi, Hazreti İbrahim aleyhisselâm buyurğan, bu Quran-ı Kerimde keçken onıñ lafı degen dayın, dey ki, Ya Rabbi, dey, hesap kününde, dey, meni utandırma, dey. Meni utandırma hesap kününde. Çünki o kün, dey, ne mal, ne mülk, ne bala-çağa, iç bir şey fayda etmez, dep buyura. Ne demek utanmaq? Kerçekten bir tüşüniñiz ki, hani şu anda bile alsañız bir birisine yamanlıq işleseñiz, bir hata işleseñiz, soñ onıñ yanına barmağa utanasıñız. Öyle, insanlıq halı. Eger tekrar bir vicdan barsa insanda, utanır, barıp da işte yanına bir yamanlıq etken adamnıñ yanında sıqılır degendayin. Anda, tüşüniñiz ki, o bir dünyada ister-istemez, bu dünyada qaçıp ketersiñiz, selâm bermezsiñiz, aylanıp ketersiñiz, amma o bir dünyada mutlaqa körüşeceksiñiz. Mutlaqa qarşı-qarşıya oturacaqsıñız, laf eteceksiñiz, degendayın Allahu Teala hesabımızı ona köre çekecek. Ve Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o künnen alâqalı aytqanı bir hadis-i şerif pek müim. Dey ki, Peyğamberimiz, Siz, dey, menim bilgenlerimi bilse ediñiz, pek az küler ediñiz, daa çoq ağlar ediñiz, dep buyura. Yani ne qadar biz añlatsaq, yani demek ki, az ki. Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem, hususan bilesiz, mına bazı vaqıtlarda ayetler oqula. Ayetler oqula Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haqqında, hususan, işte, qıyametnen alâqalı, ahiretnen alâqalı ayetler oqulğanı vaqıt Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağlamağa başlay edi. Hıngır-hıngır ağlay edi. Çünki o, añlay edi, o bile edi. Biz ise, yoq. Biz, işte, ne qadarımız ne qadarını añlay da. Dünya bizni qolay bir şekilde aldata bile. Mına, Ramazan ayındamız, amma, baqğanımız vaqıt, Ramazanda bütün yamanlıqları taşlamaq kerekmiz. Şeytanlar zencirge vuruldı, degende, endi şeytan yaptı demege de aslında böyle bir haqqımız yoq, amma, baqğanımız vaqıt, işte, Ramazandan evelki alımıznen Ramazan arasındaki Barmı bir farq, onı epimiz yahşı bir şekilde tüşünmek kerekmiz, muhterem ve aziz cemaat. Bunıñ yanında, baqan vaqıt sahabelerden Musa el-Eşariy degen sahabe Hazreti Ömernen, radiyallahu anhnen, bir kün bir yerde oturalar. Oturğanları vaqıt Musa el-Eşariy ayta, Allah ondan razı olsun, dey, biz hicret ettik, onı yattıq, bunı ettik, bunı ettik, İslâm içün bu qadar yardım ettik, dey Hazreti Ömerge. İnşallah, dey, o bir dünyada nasıl muqafatler alacaqmız, dep soray. Hazreti Ömer oğa baqa, dey ki, ey, dostum, dey, men, dey, bir tek hesapnı bereyim de, dey, muqafat da kerekmey, dey. Hesapımı bereyim de, dey, maña muqafatı da kerekmey. Onıñ başqa bir sözü bar, dey, terekteki quş olsaydım da, dey, hesap maña tiymeseydi, dep o şekilde laflar ete. Bunıñ yanında, aytqanım kibi, o bir dünyağa barğanımız vaqıt, birinci bizde, bilesizmi, birinci emir bu dünyada baqğanımız vaqıt iqra dep keçe, doğrumı? Oqu. Anda da barğanımız vaqıt, ne yapqan olsaq, bizge aytacaqlar, iqra kitabek, kitabını oqu, dep bizge aytacaqlar. Öz kitabımızı, yapqanımız işlerni episini anda añlatacaqmız. Ve añlatmaq meselesine baqamız vaqıt da, bilesizmi, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kün böyle külümsey. O soraylar, Ya Resulallah, ne içün küldiñ? dep soraylar. Men, dey, öyle bir adamnıñ halına küldim ki, dey, Allah'ın qarşısına çıqar ve der ki, Ya Rabbim, Sen adaletni istey ediñ, sen adaletli dep men seni bile edim, dey. Amma, dey, şimdi şahit, menim yapqanım işlerge şahit ketiresiñ eki tane melekni, bu Münker ve Nekir meleklerni. Olar, dey, ne yazğan olsalar, sen onı beresiñ, bağışlarsıñ. Münker ve Nekir ne dey, mezarlıqta, bunlar Kirami Katibin dep aytıla. Bunları, dey, men oları körmedim, dey, bu nasıl bir adalet, dey, men onı körmegim adamlarnıñ şahatlığına nasıl olacaq, dep aytqanı vaqıt, bilesiñiz, Allahu Teala Onıñ alıp da ağzını qapata, bütün qolları, ayaqları, er şey başlay közleri añlatmağa ne yapqan olsa. Yasin-i Şerifte keçe ya, El yevme nahtimu alâ efvâhihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bimâ kânû yeksibûn dep keçe. Yani o kün dey biz adamın ağzına işte muhur basarmız, onıñ qolları, ayaqları, azaları Ne yapqan etkenini episi añlatacaq, dep buyura. Endi aytıq ya bu meleklerni, qabir meleklerini, Münker ve Nekirni aytıq ya. Bunen alâqalı men sizge mına hesap meselesini o bir fıqradır, diniy bir fıqra, amma pek çoq şey añlata. Eski vaqıtlerde bir tane adam bar eken, yaş bir bala. Malı yoq, mülkü yoq, alıp da böyle bir tane ipi bar eken, odunlar taşıy eken, kesip-kesip, öyle ayatını qazana. Endi bezgen yaşamından. Mında da bir tane pek bay adam, endi öleyatır, aytqan, degen ki, menim kimse yoq, balaban baylığım bar, kim mennen birinci gece mezarlıqta qalsa, oğa malımı men bağışlaycam, dey. Endi bu, dey, menim coyacaq bir şeyim yoq, bararım bir gece mezarlıqta yatarım, yaşamımnı qurtarırım, dey de, o qadar aqça bar o adamnıñ. Bara mezarlıqqa kire, sabah ola, çıqa andan, baqsalar, kimse tanıp olamay, saçları bem-beyaz degen dayın, er şey. Deyler ki, ne, quvanalar, deyler ki, baq, bay oldıñ, deyler, bar mallarını al, dey, mına o qadar mal taşladı saña o adam, dey. Yoq, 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 ağalarım, dey, sağ oluñız, var oluñız, dey, kerekmey maña. Ya ne oldı, dey, Ya, dey, mezarlıqqa kirdim, dey, anav Münker ve Nekir degen melekler keldi, dey. Maña, dey, anav, mende ömrümde bir şeyim yoq edi, bir tek ipim bar edi, dey. Onıñ, o ipniñ hesabını berip olamadım, dey. Şimdi o qadar malnı, mülkni alsam, dey, onıñ hesabını nasıl berecegim, dep ayta. Onıñ içün, ne qadar ne olsa da, bu kerçekten bizim içün aslında bir derstir. Çoğu vaqıtlarda baqqanımız vaqıt, kerçekten, Hazreti Peyğamberimizniñ de sallallahu aleyhi ve sellemniñ buyurğanı kibi, El faqru fahri dep buyura, Kerçekten fakirligim, fuqareligim menim maqtanuvımdır, dep aytqanı hadisler de bar. Bazı vaqıtlerde baqasıñ ki, yani bu dünya sınavdır, imtihandır. Amma ne qadar sizge berilgen olsa, o qadar da siz yapmaq kereksiñiz, o qadar da siz, yani kerçekten yerine ketirmek kereksiñiz. Yani tüşüñiz ki, bir adam çalışqanı vaqıt, eger oğa alıp da, meselâ, aqçasını, aylığını daa ziyade berseler, demek ki, daa ziyade çalışması kerek, doğrumı? Aynı şekilde, eger Allahu Teala bu dünyada birisine mal, mülk berse, o, aynı şekilde tüşüñiz, yani o adam daa ziyade çalışması kerek, daa ziyade şükür etmesi kerek, daa ziyade yardım etmesi kerek, bu 100% belli olğan şeyler, muhterem ve aziz cemaat. Endi, tabi ki, ayttım, Allahu Teala adaletlidir, terazi degen şey, o mutlaqa haqtır. Allahu Teala er şeyni köre. Onıñ, degen nazarından hiç bir şey qaçıp olamay. Onıñ içün hiç kimse rahatsız olmasın, kerçekten, kerçekten de alıp da böyle degendayın hiç kimseniñ haqqı coyulıp ketmez. Er kesin haqqı tölenecektir. Er şeyin haqqı tölenecektir ahirette. Bunıñ yanında Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, İşte, Allah'ın emanetlerden ve bizge sorulacaq şeyler bar. Bunlar nedir? Baqqanımız vaqıt, kerçekten, böyle Allahu Taalânıñ bizge bergeni nimetler ve Onıñ soracağı şeyler, o nedir? Birincisi, ömür. Allahu Taalâ bizge yaşayış bere. Ondan daha qıymetli bir şey yoqtır. Tüşüñiz ki, keçenlerde men baqqan edim bir video, adamğa aytalar, Deyler ki, saña, meselâ, bir milliard dollar berecekmiz. O, quvanıy. Amma, dey, seni öldürecekmiz. O, ne kerek, dey, yoq, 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 kerekmey, dey. Çünki kerçekten biz deymiz ki, ya Allah bizge ne berdi degen, tövbe, tövbe, öyle bir laflar ya da böyle tüşünceler şeytandan olsa, tüşüñiz ki, yani aslında bir nefesniñ bile qarşılığını, sizge berilgen canıñ qarşılığını tüşüñiz, bu pek müim şeyler. Bunıñ yanında Amelden sorulacaqmız, yapqanımız işlerden soracaqmız. Bunıñ yanında kerçekten malımızdan mutlaqa bir şekilde soracaqmız ve tabiy ki, vucut degen şey, işte bizim beden sağlığımız degen şeyden, ondan da mutlaqa bir şekilde soracaqmız, muhterem ve aziz cemaat. Onıñ içün hiç bir vaqıt bizlerni dünya aldatmasın. Kerçekten, mına şimdi Ramazan ayındamız, bu Allahu Taalânıñ bizge bergenleri bütün nimetlerniñ nesini, nimetini daa ziyade añlaymız. Bir yudum suvnıñ nesini añlaymız, qıymetini añlaymız, ötmegin qıymetini añlaymız. Bunlarnı bileyik ve kerçekten de oña köre yaşamağa tırışayıq. Allağa şükür eteyik, günahlarımız içün tevbe eteyik ve er vaqtımıznı, er saniyemizni, er daqqamıznı günahlardan uzaqlaşıp da yahşılıq içün qullanmağa tırışayıq. Çünki ömrümizniñ manası yahşılıqtır. O bir dünyada yahşı adamlar qazanacaq, yaman insanlar episi coyacaq. Onıñ içün cümlemiz Allahu Teala öyle qullardan olmağa nasip eylesin. Allah cümlemizden razı olsun inşallah.